Ondeh, Mak. Konyo, konyo. Ipek lo, itu ipek lo lah. Konyo, konyo. Oh, bawa siko. Eh, alah, nak yo apa capek wana? Aduh. Tak sabar. Tampis, tampis, tampis. Ardi, tampis, Di. Masih malawan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Rabak, Mamak. Buruan apo kini ko, Mak? Buruan silanca. Silanca. Nah, taruih ka ateh. Ah, silanca Padang Laweh, Koto Tujuh, Sijunjuang, Mak, ah. Ah, Taratak Batuang. Taratak Batuang, ya, Pak. Iya. Makasih, Pak. Misi, Pak. Iya, di, Pak. Mudah-mudahan buruan hari ko lancar tambah sosoh, Mak. Kabanyo di bagian ateh tu lah dipasang jariang. Jadi babinyo, kandiaknyo tu ndak bisa kalua daerah dari siko. Ikuti terus perjalanan Messi Team, tetap ekor babi nyo sanak, yang sadolahnyo. Aliang, Pak. Aliang maburu, Aliang. Aliang maburu gini ya. Baburu taruih. Minggu baboro, Rabo baboro. Tak ado pere. Tak ado pere. Oke guys, ini buru tap-tapnya lumayan jauh ya. Kira-kira dari pinggir kampung sana tadi tu sekitar kurang lebih 3 kiloan ya, Bang, ya? Iya. Mudah-mudahan hari ini kita lumayan sosoh. Soalnya kita sedikit lagi, sekitar 200 meter lagi tempat lokasi. Jadi ini pedalaman yang masih dibilang asri ya, guys, ya. Nah, jadi sistem burunya kalau dia mau bikin buruan, dia kasih terpal. Tuh, bentar lagi kita nyampe di terpalnya. Terpal putih. Nah, dikasih terpal putih. Nah, jadi babinya nggak bisa keluar jauh. Jadi kalau diburu mah palingan muter-muter sini aja. Nah, buruan Padang Laweh luar biasa, Mak. Walaupun jalannya agak ekstrim sikit ya. Nah, dikasih terpal kayak gini. Buruannya sedikit tapi basosoh. Nah, wis. Jadi dikasih terpal kayak gini supaya jangan lepas ke pinggiran gunung sana babinya. Jadi nanti buruannya sekitar sini aja, nggak bakal lepas jauh. Dapat info dari tuan rumah kemarin, babinya sekarang lagi rame, lagi banyak. Kita tengok nanti gimana hasilnya. Porbi Padang Laweh bersatu. Pulang, Coy, Coy, Coy. Kalau, Coy. Hah? Lah, satu, tunggu, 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 dah, dah, dah. Satu, dua, tiga. Lah. Lah, nah. Tantangannya belum habis. Hah? Bapak. Aduh. Sampai di titik aman terakhir ya, guys, ya. Terpalnya lumayan jauh. Kalau masangnya lumayan capek juga nih kayaknya. Nih, pangka atau tuan rumah di sini. Hah? Ini be suruh duduak di sawahnyo, bok iko. Angkak-angkak. Ah. Itu pakai awak lah. Mano lah? Nah, lai dapek malintiah lah. Nah, ini malintiah ko nampak tak tahu orang ko, nampak tak tahu orang ko, mai. Nampak tak tahu kue lah. Ansu dalam lu. Kobra, hei. Lagi atur posisi, guys. Nak tahu-tahu arena yo, yang. Tu ah, nampak dah jo jalan. Udiang ai. Pan. Pan. Aliang. Konyo. Konyo cibo ah. Kajaran, Mak, kajaran, Mak. Oh, anjing terisi ah. Nah, kajaran cibo. Ular sanang, ha. Wah, lalu, lalu. Pelajaran, Mak. Ah! Apo? Oh. Padian lu, padian lu. Dah bakarajo ni, gak anah padian lu. Lai taruih kan situ. Ai, tibo di ujuang. Coklat. Kalau coklat mano arah? Indak, marah leh, marah ka awak. Deh, saba adik dengan kajaran mah. Sanang talor. Bagi dunsanak nan rantau, nan pengen mandanga suaro kajaran mah, iso manapuih. Cuman alun ado yang manapuih arah kamari mah. Alun ado jatah awak lai, Mak. Kaja lah mati di ujuang situ. Mudah-mudahan awak dapek baliak. Cuman kaja masih sabalik, Mak, yo, sabana sabalik. Ko jan tibo je leh. Oh, ko ni, ko nan awak, oh, ko nan jatah nan awak, oh. Kon deh, tibo lah kaja rancak lai, Mak. Nan jatah kini awak nan urang kaja lalu. Dak nyo kaja tadi deh. Yo nak? Ha? Ndak ka tasasak ka sakali. Dakek, Mak. Kok dakek sikonyo lai. Oh, akunyo. Tunggu lu. Tunggu lu. Nanti anu lah letak-letak lu. Saba apa? Nyo lain pamagi rato, eh. Iyo. Kelor sanang, ha. Ang ka mano adok ang? Ah, punyo. Ondeh, Mak. Konyo, konyo. Ipek lo, itu ipek lo lah. Konyo, konyo. Lo bok siko. Eh, alah, dak yo apa capek wanang. Aduh. Dak sabar. Tampis, tampis, tampis. Ardi, tampis, Di. Masih malawan. Ondeh, Mak. Capek, Pul. Lah babobok-bobok eh tadi. Ndak nak kalua eh dah.